Cho, wow. Bun harlup nang pu. Yo. Har tumi halang yo bonghom he thepik an jo dei. Ta yo non. Long lo ma. Yo, nungve han dorchit han dei. So hello everyone, welcome back to the my YouTube channel. So donmar atum, pini a-video abangke, nangpaklang ponji abangke, netum abari along hedi, han kachoriji pu dei, netum ke-e ahan haihui hedi, cholom ke-e sitame nangpaklang lo mati dei, non abangke kacholik thu long an dei, sitame athe do-e lang dei, hipi abang he jo. La non hemsor abang vai bom lo jo. Like jor hipi lo bo. Pade yo bonghom ta kekhai so ta kali lo dei, donmar atum jo, athe thepik lo bo ke. Yo, bonghom athe thepik lo dei, la netum ke-e pulo, la hem asor ke-e pulo ya. Thengthe sitame yo dingpikpik lo. Yo. Har tumi halang yo bonghom he thepik an jo dei. Ta yo non si penang an valang, non the-o lang lo. Dei yo, athe yo, hala ta lo yo, donmar atum yo, anparte hala ta lo yo. The dopik lo, lapen ho la ta lo ke dei. Yo, ho lahai non pathe bom lo dolang. Yo, anparte lahai abangke hanserong lo dei. Donmar atum dak abangke thengthe kardu lok lo dei nepei atum yo. La nepei atum, nepinu atum, ne-ong atum yo. Thengthe kardu lok lo yo donmar atum. Arve jang asonte mepik pu so thengthe hedi. Non sitame lir sip lo yo. Yo, ketang po sap save lo yo. Kardu le kepu an. Cho pu pen yo. Itum abangke han ne chori ya, ya, hemsor pen. Oh, thengthe arong nangding ha yo. Yo, bo mo ko mun nai khor ram lang. Hello. Pakrep lo arong. Ne. Oh, thengthe arong keding kalang. Yo lake Supreme arong lo dei, Supreme arong thepik an yo. Hanserong tame khai lo yo. Tax tame yo, birik, birik athe lo yo. Cholo phula nang na ke si thibu man pilo so birik arong. Ani song pulo. Yo, ekdom chibi lai li yo, thipu nang nak lo yo. Arni keso ong arve jangje pin mati dei, non non he, arve jangje pilo, arve jangje netum thu he. Yo, lake hipi lo. Tangmoi hipi lo, lahai abangke achili bi me lo, kemen. Angsu do-o dei. Kove arong lo yo, kove arong ke chichar si pen lo dei, la thengthe si hai da lo donmar atum yo. Men, lahai achili bi long yo dei. Long lo ma. Yo, nungve han dorchit han dei. Yo, cholom hemsor ke-e dun pulo yo dei, cholom arve jangver ho jo. Athe cholik dun long lo yo. First lo la yo. Lake hem si pathe bom lang, dak tumi pangphar bom lang. Tame arve jangje te lo. Arve de jang-o asonte athe dopi. Thengthe arong le keding. Lake, lake, pop, pop, pop. Oh, lake ha. Yo, arong si chive ta athe thuke dopikpik lo, athe alam abangke. Athe dodap-o, ahipi mukha abangke sitame arve abang jangje da lo dei. Arve jangje lo ka, chiklo jon bak lo dopikpo donmar atum netum thu hedi. Yo, hanserong arong anta heno lap yo. Yo, hanserong arong na. Parte birik abangke ini si ke-e lo bon birik arong ke. Dopik da lo birik sitame e-pik an. Yo. Birik arong ma theklong da lo, cheklang klet da lo yo. Hemsor abangke kimu vai lok lo donmar atum, ne tame vai dunpo. Yo, nai lok pasal yo, the-o vangve lang. Penap an miti ke pakap. Ta penap penap dik an ta ingtang-opo, arni so mati dei, arve jangje pin ke ingtang dapik. Yo. Iya kimu ne. Mulok so pu kali ma la. Mulok so pu. Yo. Kimu men mai chinine ne ta. Ke kimu ne yo. Mulok so ason thot anta he. Mulok so ne ma kopi kimu ne chinine la. Donmar atum non abangke kimu vai tang lo, non abangke hanserong ke tai van po, vai pon thupo pu dei, nungve han phan lo. Dak bom ne cholom birik ke-e do mati dei, birik pen hipi pu yo. Arong yo, lahenlo birik arong ke yo, ijinso meme lo, therek therek ke kithi po. Yo, hipi arong sitame arve jangje pen lo mati dei, arve jang le lok set lo ya lo. Ma therek therek lo, non abangke hanserong vai ponpo yo. Ike epik lo hipi arong sitame, lahai along sitame yo, lahai ke. Yo, pangphar dun lo. Cholom ke-e paphrang lom pot abang lo lahai abang dei. Donmar atum non abangke han ritang-e jalo dei yo. Imu dolo, hansurong dolo, anparke hipi dolo dak. Anparke bhendi abang avedet bodi. Bhendi idunde. Barlo, arong avedet. Oh. Anparke non abang ke tang-an de don atum sengse thengthe abang ke asang abang avelang jo, langtha. Anparke lo tame jo kachingkok kelang me sotali arve jongsi do pu tangte mepikpo. Jo. Kita chu do-opo. Non asang abang po pa ave avedet. Asang abang ko jongsi arve pudun pote di, mepikpo. Lake. Harpum. Ne han, harpum han, harpum achinyok ne. Labang nelitum hem lo jo de, kedolongle hem ya lo lake. Jo ho, arni kechilut lo don atum ering lo jo. Langmepik an di jo a-view. Lasi don atum pini a-video ke la-an avelo, han churi pe di la nelitum abari lo, nelitum hem asor pen banghini keklem dun ahan. Alo lake nelitum abari lo, lapen labang nelitum hem lo mati di. Alo lasi kado semi a-video jongsi langmesen like, comment, share. Lapen channel semi subscribe na, lapen Facebook along semi nang follow na de don atum, lasi la-an avelo don atum kado semi karo.